Wow, om bé các trong kia nè. Bini aku kak malah, bro. Bini kang man biang kang. Pura-pura boleh. Ah, musuh pura-pura belum sekakak na. Bahaya boleh tereli aso. Everyone kami singsang kamera mau nungma moti. Mau nungma moti kau ni wan aja kadang kan. Ah. Oh, marah kamu. Biar nama di pampar. Bagra balik. Bagra balik nagra sekak. Enggak. Dan man ko jagaw no get jagaw na accident lagya sole borok to kono spot ni ya pro accident ni problem osme kali thanga kono spot mujalu ata le wana mishisa mosuke hospital go phema ba sukano gari guru pai thang kya tabo jabo borok kono thum lagya Ki pai go khorob se kadang no. Nung khorob sa no. Ang kaya ang kulimura lai duk mali badar lai apa kaya lai oh mana malkung malik darab ta bobo mana anggol angkan lamang sudah kaya do ang tu baik tolok kaya ang sudah kaya ang kau darab bo baik udah cek bini gari ni kuno light kuno dilihat do gang oi light dengan bisa lagi sini pak Lai do gri. ang lagi sini pak ang lamang sudah kaya ang bo kaya Mane hanya mane bag da kai tom. bo bek kaya bo mana front ini bo mana front ni dah yang betul kan kang ya bo mana ke kaya ang mo sudah kaya bo mana ke kaya bo besar agung nang Nung kaing dung ali ni kai tong ni biang khana chung ang ni. dung malik kaya yang bo jadi nak kalah kan Jere khlo khana. Mane nung busu speed ka chalok da. This 40 am tiga puluh Emne mane mal khung lai tong go oro si bag ro khlai tong go nung abo nung khasia da. ang kasih Nung busu ro speed da khai mane. ang 20 This process ro go. 20 25 30 am ti ang Jadi seperti orang sana. Pada ang mo sa tumana Nung se ki nung bai da khai. ang dekisan ang thogese ang heban ang nasa speed of haya ang order abo mane kun light ko ti ang ka ang phai to ang namang phai to ta dar ba sing agon Nung kono dukro no makha. Duk da makha. Bur duk Ya kita rumah mana ta? ja go ki duk makha. salah Min bung tang kamu. nares Umur busu rong na ni. 29 29 na. Macam hambai. Ni tahu.